must ja ilm on kole. Miks küll jõulutunnet pole? Lumi see käib asja juurde, hiilib ära talvekuudel. Ilusaid jõule! Häid jõule kõigile ja sõike ikka meiega! Ainult meiega! Ainult meiega! Häid jõule, kallis rahvas! Luksi Maasi poolt meeldivad jõulutervitused teile! Häid jõule kõigile! Häid jõule! Häid jõule! Soovin teile häid jõule! Soovin teile mõnusaid jõule ja tegude rohkelt uut aastat! Kohtumiseni peatselt Lux Expressi pardal! Novēlījums svētīgs šo svētkus un arī, lai šī Ziemassvētku gaisma ienāk katru jūsu mājoklī. Lux Express īmonēs var dot sveikinājumu švenču prokā. Novēlījums šķaļstu v novam gadu, a takže novih atkrītī i mnoga putišētī.